Чи лайӑххисем республикӑри аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсенчен вӗренсе тухакан чи хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксене палӑртасси ырӑ йӑлана кӗчӗ. Акӑ паян вӗренӳ вӑхӑтӗнче тӗрлӗ ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ яш-кӗрӗме Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Кӑҫал Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен 511 студент куҫӑмлӑ майпа вӗренсе тухать. Вӗсенчен 90-шӗ ҫеҫ чи лайӑххисен шутне кӗнӗ. Ҫак чыса вӗренӳ тапхӑрӗнчех наукӑра, спортра, культура тата общество ӗҫӗнче хастар пулнӑ яш-кӗрӗм тивӗҫнӗ. Сирӗн шухӑшӑрсемпе ӗмӗтӗрсене республикӑри шкулсенче хапӑл пулӗҫ, палӑртрӗ Олег Николаев ҫамрӑксене саламланӑ май. Университет мухтавӗ пулса тӑнӑ яш-кӗрӗмтен чылайӑшӗ вара тӑван тӑрӑхрах вӑй хурас ӗмӗтлӗ. Диплом илнӗ хыҫҫӑн республикӑрах юласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн республикӑрах кирлӗ ҫын пулать. Республикӑра, ман шутпа, ман пек ҫынсем кирлӗ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухакан кашни ҫамрӑка малашлӑхра ҫӗнӗ пурнӑҫ тапхӑрӗ, ҫӗнӗ тӗллевсем кӗтӗҫ. Ҫапах студент вӑхӑчӗ вӗсен асӗнче яланлӑхах тӑрса юлӗ. Ой, университетри ҫулсем питӗ асра юлчӗҫ. Тӗрлӗ мероприятисене кайса куртӑм. Сочине КВН фестивальне те кайса килсе куртӑм. Тӗрлӗрен спортпа мероприятисене хутшӑнса призовой местӑсем те нумай илтӗмӗр. Эпӗ халь физкультурӑпа технологи специалисчӗ пулап. Малашлӑхре вара ҫав специальноҫпех кайса ӗҫлесшӗн. Ӗнерхи студентсем паянтан аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем. Ҫак савӑнӑҫлӑ уявра вӗрентекенсемпе сумлӑ хӑнасен ырӑ сунса каланӑ канаш-сӗнӗвӗ вӗсене пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче пулӑшса пырӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев.